أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. Хьоькъийла олуш а хуьлу, ирс долуш хуьлда хьан олу, ламаст ду иштта вайн нехан, вовшашца тӀекӀел еш. Дикачу нехан цхьа хаза Ӏедал дара хьалха заманахь. Наггахь волчунна дагадаа там бу иза, киснахь биъначу соьме хӀуш еладора вай баккхийчара. Я хаза деллачу зезагийн хӀуъа. Диканна-вонна шаьш некъаца дӀасалелаш, и дӀатосура. Рицкъ далахь са долчу хӀуманна сагӀина хир-кх иза олий. Ӏалам сендалар хуьлура, кхиахь стом кхуьура. И Ӏадат юха дендича, вайх бахьана а хӀоьттина, Дала рицкъан шорталла яржор яра Нохчийчохь. Башхалла леха ца оьшуш, гӀалахь хуьлда иза, я ша вехачу юьртахь, ламчу ваханчохь. Вайн ма ца хаьа беркато орам стенгахь тосу. Ӏашхой-КӀотара Атиева Лизин кертахь а кхиъна иштта кхорий дитт. Мел дукханна чам тайна цу стоьмех. Жима дерриг вай тергаме эцча, рицкъан бахьана хӀутту, шен кертахь зезагаш кхиадеш юха дӀадухку Лизас. ДогӀучу пенсина тӀе сов, цхьаццанхьа дӀахьажо ахча хуьлу шена эли кертара схьаоьцуш долчух. Амма хӀокху дийне и керт яло вуно чӀогӀа къахьегна латта ду хӀара. Юьрт Ӏуьллучу асанца можа латта алсам хиларо хас ца кхуьуьйту. Масех машен кхеле юхкуш, молханаш детташ, къахьегаре терра тахана воккхаверца бен хьожийла доцуш, къегина Лизин хас. Зезагаш хӀета а тайна, хьанделла латта. Лелочунна пайда хир бацара те яхаш. Цхьацца къахьегаш йолу-кх. Ерш мультифлор олуш долу зезагаш ду, дупкеш ду. Гуьйрана хуьлу ерш. В сентябре иштта хьадолу. Я латта лело гӀерташ, цӀа даьхкичахьана, удобрени тосуш, перегной юьллуш, къахьегна, хьан меттало гӀерташ, цӀане гӀерташ. Атта ца лелийна, совдаьлларш дохко леладо. Сайна керт дӀа а дуьй, тӀаккха рассада сайна юха шарна дӀае а юьту. ЦӀий, кӀай, можа, сиреневый, бордовый, разный, разный ду. ДӀаоьцу. ГӀадбоьлхий дӀаоьцу. Къа ма хьоьгу бакъдерг аьлча. Къа хьоьгу, молха тоха а еза, къа а хьоьгу, асар даккха а деза. Кхара мартан, мартан аьлча. Тхуна ачхой март, оха, тхайца ачхойх ма олий март. А массара урс. Иштта бахархой боху Ӏаш бу. Къоранца йитина, шен кара а йо, хай, Шамхан ву миска ву. Цаьш дуьйш? А, дуьйш а доцуш, кехат хьажа. Дера. ГӀаман. Хош атта хуьлуш йоцуш, мел латийна. И бахьа со а, чӀогӀа йохуш меттехь бен хуьлуш ма яц и. Крыжовник шу шуна еа шайна. Мена, мена. Ца хила те хьан? Ца хила, ца хила. Иштта догӀано дина. Массера а догӀано. Иштта. Иштта. Лело, кхин лелийна хӀун дан деза кхуза? Кхин лелийна хӀун дан дезаш дац, дӀа а Ӏоьттина, гондахь куьг Ӏоьттича хьан. Жима дӀагӀоьртича хьан. Доккха хӀума дан дезаш дац. Ламанан кӀажахь Ӏохку ярташ хаза хилар совнаха а, кхераме а ю вахарна. Вай хӀинца долуш долчу керта хийла чагӀалкхаш йогӀу, акха хьакхарчий а. ТӀаьххьара еана чано шина Ӏожийн синташ а кегийна, ша юззалц Ӏешаш диъна дӀаяхана. Цхьана эшшара белхамаш бо накхарш лелочара, чечча дускарш дохадой, мозех вой долу бохуш. Берзалоша тӀелатар до жа юккъе. Цхьогалш зӀакардаьхне кхоьхьу, аьрзунаш котаман горнеш. Лаьттах халла хьалйолу хьаьжкӀа а, картол а экхано хьаьшна хӀаллакйина яйчий, новкъа догӀу. Амма и талоран белхаш шайна хилахь а, шаьш деха меттиг хуьйцур яцара шаьш бохуш, дог кӀаделла къамелаш до чаккхенехь. Саьш дан. Кизил, саьш. Роза, ворхӀ шера и Ӏаж бац. Со жима волчу хенахь, пхи-ялх Ӏаж бара, шикара Ӏаж олуш, цӀий долуш. Хьалале ду. Цхьаъ ме бисна бац оцу кертахь, цига цу бухара даккха а даьккхина, синтар доьгӀна ас, я беш йолчу хенахь. Латтавар дац, царал даккхий а долуш, оккхул даккхий, и массанна мерза, меллаша чу и медведя охьаэтахь. Чу йогӀу чу? Ой, да. Накхарий ма леладора. Яшка онкур теван. Цо и чу йогӀу? Йийнера кхунна сохкера моьтту. Ери сохкера. Массо хӀума дуйра и. Массо хӀума. Послевоенный ду хьуна. Послевоенный. Жима хилар яхь билгал ю. Жима хуьлу, са, Ӏазар буццан да хьажа-хьажа летта. А вай ма яц кет ю? Лохи чу ю. Нет, лох чу я аса. Цунах хьалъял гойн, хьай кху тӀе дагӀадин цу кегин, шайш иза гойн цу бухин бо. Аха, мози цу хьалха ду дуй? Чу сенг шо хьай, чу сенг шо ша. Селхан, селхан, делкъо тӀехь дукх. Бейнаш ду хьуна, керт юха боху, дӀавахана со дӀавахаш. Дела воза, и ворсан йоккхи хьакхажи юкх. Шекар ду. Иза шиъ. Цу чу чӀебугар бар, цу чу чӀебугар бар. Эцец юрт кхашло. Ну, айдлу дин цӀийнош ду. Из шадин ду, бакъда дуьйш, изин ду. Оккхуза массо метте Ӏийна бу нах. Просто анзер восстановить, они сами восстановили. Яра арша, ярш мози лелош бу. А, и сенг дуьйш. Из дукъ, и шовдан и дуьйш, тхьакх цӀа ду цига. Э, шовда и хеци вай? Хьалси вай? Чу васа, чу васа хеци шовдан? Мекш, а, мекш. Как раз шовда ещё. Оккхуза цхьа. Оккхуза сацур. Куза чу шовда? Духа, духа, цӀийла дема ваьлла. Я, дема яц иш. А? Якка, якка. Чу ме уже нахер? Вот цигга сация. Цигга сация. Вот. Имича. ХӀетикха. ХӀинца цуьнан мел хан хир ю хьо шовдан шен? Хьо дуьнен чу а валий дуьйна дуй хьо? Дера, со дуьнен чу а валий. 61-го вуй хьо, 60-го? 60-го ву. Дукха ю. ХӀинца ерриг юьрто кхузара хи хьора. Хьора. Ерриг юьрто, аьлча кху лохчуьрчара. Лохчуьрчара хьора, гутӀечара хьора, наггахь. Вир ворданаш, хьора ворданаш цхьа а богӀий. ТӀаккха и Ӏаш хууш муьйлара. И даьжча, хӀара даьжча ца даьжна, ца даьжна, и догӀанаш тӀе. А, чу хи долара. Хи долий, тӀаккха бехлора, лохдар оццу тӀе бецар дацара. Хьалор битон юй? Цу тӀехь ве дацара. ХӀинца мотор иза Хьусен лелош дара, ТӀаьхьарера да вуй, цо лелош дара. Цу дехьаш некъ бара цу хенахь. ТӀаккха хӀокхунна шен дарбаналла юьйций хӀара меллачу дегӀана аьхна ду олуш, дай ду олуш. Меллачу хенахь, дегӀ цхьа дайлар хуьлу. Ну, всё равно тӀулган хуьлу хӀинца. Хуьлу, Ӏаш хуьлу меллачу, почкашна дика хуьлу. Чайник чохь. Вадор дуй, и меллачу, почкаш, тӀулг деш. Базаем и муьйлий даьржина доцуш. Ну, яри, кӀеда ду мала цхьа, приятно ду, цхьа хьаухчунца мала лаьцна. ДӀаолахь. Цига хьаихча.